Pegang, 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 pegang. Burung. Burung Ben. Yo, bisa berfoto-foto dengan burung, bisa berfoto dengan burung. Kayak Nandra main di taman burung. Pilih aja burung yang mana, pilih aja. Pegang. Nah, lihat burung lainnya. Kiamat takut. Ini yang takut nih, foto sama burung nggak mau nih. Kosongnya deh. Bebeknya tuh burungnya. Angsa apa? Pegang juga, nanti ambilin. Ada. Enggak, enggak apa-apa. Enggak, kita jalan lagi. Nalanya di Dah. Dedekai berani pegang burung kakak dia enggak. Surakin. Dipoto nggak tadi kak? Iya, banyak. ikan. Kucing apa anjing? Tuh, kucing makan ikan. Ya ikannya di mana? Ikan dari kolam. Ya katanya mau lihat burung gimana? Kayak Jalan. kok nggak bisa ke serangga situ? Ini galak nggak sih? Disasar nggak sini? Mau bebek. Angsa kayak gitu. Burung bangau ini. Hai. Tahu nggak? Anaknya tadi pegang burungnya. Iya ada telurnya tuh. Oh iya. Mas kan nanti di Iya ngeri banget ya. Ini, foto. Kia turun nak. Ya udah. Ini apa nih? Ini apa nih? Soang. Gantian dong. Gantian. Wek. Itu masih video masih. Ini kita lagi di Taman Burung sama Mama, sama Kia yang takut sama burung. Nggak mau foto sama burung. Nggak mau foto sama burung, nggak mau foto sama bebek. Ini ada angsa, sang bangau. Tuh ya tuh. Wow. Foto di situ semuanya Iya. di tempat. Kia. Dah. Dah.